Diyos, maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. Hearts all filled with sadness, sing should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change the joy by every if it be His holy like you I long to be evermore His friend, now and eternally. Love's forces no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change the joy by every if it be His In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostles, Saint Jude Thaddeus, before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostles, Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
O Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, have no food or homes to seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabutan asin na utop, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapong nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, Chan and De Vera family, Rosa Tang Lee, Judy Remelin Lee, Agrippa and Kipones family, Sales family, Ning Chato and family, Teresita Shera, Mirna Loveres. Thanksgiving for second birthday of Kent Edgy, dulot kan Abelino family. Pasasalamat dulot ni Judy L. Mansilla and family. For the gift of life of Maria Isabel and Recame, dulot kan Flores family. For Thanksgiving for the gift of life, dulot ni Christine Redoblado. Special na kagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, to pass the PNLE of Teresa Lopez,
dulot ni Bethany May Balangitan. For Ryan, dulot ni Sarong Devotee. Special na kagadan, dulot ni Giselle Aceituno and family to pass the board exam, dulot ni Oscar R.J. Carlo Ubalde. For fast recovery, dulot ni Jezerlyn E. Warde. For total healing of Mark Joshua, dulot ni Ning Chato and family. For licensure examination of Diana Rose Zenarosa, dulot kan Zenarosa family. Intention for fast recovery of Angelo Brian Fernandez, dulot ni Melody Orlain. Safe travel of Izenith, offered by Joe and Del Araya. For safe travel, dulot ni Marlene Arienda. For board exam, dulot ni Teresa Fernandos. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Nelly, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. RV, dulot ni Rosita Milante. All Souls, dulot ni Ning Chato and family. Alicia, dulot ni Armando J. Uy. Joseph Martin, Ramon Salvador, dulot kan Encisa family. Judy, dulot kan Maceda family. Alejandro, dulot ni Rafaela Palles. Marie Lijani, dulot ni Mrs. Baby Molet. All Souls, dulot kan Abelino family. Marias, 6th death anniversary, dulot ni Gemma and family. Hill Jr., dulot ni Marlene Arshinwo. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpoon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, an pagpangadji, saro sa tulong harigi kan Kwaresma, tabang tanganing matabangan kita sa pagtalubo, makaarog ki Jesus. Kasabay ta sa pagpangadji an mga santo, arog ni Saint Jude, na iyong tinatauan tanin kaumawan sa Webes na ini. Mamibi kita sa misang ini tanganing magtalubo sa pagpangadji. Ako untaan sa tong mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, tawan sa mo, an espiritu nindanay na pagmidbid, asin urog na paghidali sa paggibo kan mga bagay na matanos. Tanganing makayami na mabuhay susog sa imo, tadai kami mabubuhay kun mayo ka. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kantataramon. Hinanyagon yato an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Esther. Si Reyna Esther,
Huli kan dakulang pag-alaman na uminabot sa iya, nagpaampon sa kagurangnan. Namibi siya sa kagurangnan Diyos nin Israel, sa mga tataramon na ini. Kagurangnan ko, hade, madya sa pagtabang sako, ulita ako sa nang saro. Mayo nin makakatabang sako, kundi ika. Ulita na sa pag-alaman ang sakuyang buhay. Sa laog nin sakuyang harong, puna ako namundag, ipinagtukdo na sa gabos na mga banwaan, pinili mo kagurangnan ang Israel. Asin sa gabos na mga tao kay itong panahon, pinili mo ang samong mga magurang na maging sa imong pamana, sagkod paman. Asin ta inutob mo na sa inda ang sa imong panuga. Girumduma kami, kagurangnan. Magpahiling ka sa panahon na kami nasa pagtios. Taoy kami nin kaisugan o hadin mga Diyos, asin kagrugaring nin gabos na kapangyarihan. Bugtakin nin mahamis na panaramon ang sakuyang nguso, kung ako makiatubang sa lyon. Gibuhan na ang sa iyang puso, maungi sa samuyang kaiwan. Tanganing ini, asin ang gabos na kairiban niya, makaabot sa indang kasagkoran. Ligtasan kami kan sa imong kamot. Madya sa pagtabang sako, ulita ako sa nang saro. Asin mayo ako nin mabibirikan, kundi ika kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo, kagurangnan, sinimbag mo ako. Magpapasalamat ako sa imo kagurangnan sa bilog kong puso. Sa atubang nin kaanghilesan mag-awit ako kan sa imong kaumawan. Maglilingkod ako sa imong banal na simbahan. Papasalamatan ko ang sa imong ngaran. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo, kagurangnan, sinimbag mo ako. Papasalamatan ko ang sa imong pagkaherak asin katotoohan. Hulita pinaurog mo sa gabos ang sa imong ngaran asin panuga. Sa aldaw na ako nag-apod, sinimbag mo ako. Asin pinakusog mo ang sakong kalag. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo, kagurangnan, sinimbag mo ako. Huhunaton mo ang sa imong kamot, asin ililigtas mo ako. Uutubonin kagurangnan ang katuyuhan niya para sa sako. Ang pagkamot nin kagurangnan, magdadanay sagkod paman. Dahil mo pagpabayaan, O Diyos, ang lalang nin sa imong kamot. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo, kagurangnan, sinimbag mo ako. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo, kagurangnan. Maghagad, asin kamo tatawan. Maghanap, asin sa indong makukua. Magtuktok, asin kamo bubuksan. Hulitaan naghahagad, minaako. Ang naghahanap, nakakakua. Asin ang nagtutuktok, binubuksan.
Sisay sa Indo, an mataunin gapo, kunan sa indong aki, maghagad nin tinapay. Sisay an mataunin halas, kun sira an hinahagad kan aki. Kun kamo na mga maraot, mataunin marhay na mga bagay sa sadiri nindong mga aki. An sa Indo pa daw na ama sa langit, an dai matao kaiyan sa gabos na naghahagad. Kaya, gibuhon nindo sa iba, ang buot nindong gibuhon ninda sa Indo. Huli ta ini ang katukduan kan tugon, asin kan mga propeta. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ano pong ginigibo nindo pag dai ka mo pinagbubuksan nin pintuan? Haluyon ka nang nagtutok-tok, dai nagbubukas. Siguro ang iba po sa tuya, tanganing pagbuksan, mas kukusgan ang pagtuktok. Baka dai lang nadangog. Baka may ginigibo, kusgan ko ang tuktok. O kaya mahalat, baka harayo siya sa pintuan. Taod-taod, baka harani sa pintuan, madangog, matuktok giraray ako. O tibaad sa kapipirit ko, mapiritan na lang siyang magbukas nin pintuan. Pero igwaman ng mga parakatok na halipot ang pasensya. Day na lang muna, mabalik na sana ako. O tibaad, nagkulog na ang buot, habo man akong pagbuksan. O nagbubungog-bungogan ang yaon sa laog. Mahali na lang ako. This is an image that Jesus gives us in today's gospel. Pag nagpapangadji kita, garuman kita nagkakatok sa langit. Prayer is like knocking on heaven's door. Magayon dahil sa laog kan Kwaresma, pinapagirumduman kita kan simbahan na pararumon an pamibi to work on our prayer lives. Not just in length, bako lang ining paharalabaan nin pangadji, but in terms of consistency, sigisiging pagpangadji. Many of us have come to St. Jude early this morning to knock on heaven's door. Nagkakatok, kagurangnan pahagad man nin biyaya. We're asking for healing, for opportunity, for clarity of mind. We're asking for peace. Alagad kun minsan, garo haluyon pong magsimbag ang kagurangnan. Ano po? Kaya ang pagirumdum niya sa Ebanghelyo ngunyan, kung may kaipuhan kita, familiar to us, ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and the door will be opened to you. Pero aminon ta po, kung minsan, nauubusan kitang pasensya sa paggibo kan pinapagibo niya, to ask, to seek, and to knock. It takes humility and patience to do this consistently. Naiinip tayong maghintay sa sagot ng Diyos. Pagal na ang kamot, nagdurugo na garo kakaluhod. Nag-iritom na ang tuhod, kakaluhod sa pangadji. Pero garo daiman nagbubukas ang pinto. Kung minsan, ining kawaran po nin pasensya, naghahali sa interior disposition. Ang disposition, ang paghiling sa kagurangnan, kung minsan, garo vending machine. Naghulog ako, kaya dapat igwang magluwas, may makukua. Lord, naglimos po baga ako. Lord, nagpamisa po baga ako. Lord, nakasiyam na po akong nobina.
hain na so hinahagad ko. We call this transaction, not relationship. Nagtao ako, tawan mo ako. Ginibo ko ini, gibuhon mo man ini para sa ko. Transaction, not relationship. Pagdain ako aan gusto, matampo, madadagit, babayaan ang kagurangnan. Dain na, di man tinatao. But the gospel today and the psalm and the first reading with Queen Esther are all telling us the same message today. Persistence. So pinapamibita sa Oratio Imperata, hali ito kay Queen Esther. Dahil kaming mabibirikan kundi ika. Sain man kami maduman, ika man sana. Jesus in the gospel is talking about persistence in prayer. You see, the verbs that he used, asking, seeking, and knocking, are words that imply continuous effort, sigisiging espuerso, day nagpupundo, mahigos, naghihinguwa. Ini ang tinutukdo ni Jesus, na maghigos sa pangadji, day maghinugak sa pagpangadji, magkaigwanin relasyon, bakong transaksyon. Bako dahil pinapasakitan kita kan mahal na Diyos, kaya da itulos sa nagbubukas nin pinto, kundi tanganing magrarom ang relasyon sa iya, magsarig sa iya. Sabi pa niya, toward the end of the gospel, sisay sa indo an matao sa indong aki, nin gapo, kun an hinahagad kan aki, tinapay, o matao nin halas, kun an hinahagad, sira. Wala man pong magurang na magibo ka iyan. Aram kan magurang an ikakarahay kan sa diri niyang aki. Midbid kan magurang an aki niya. Kaya po baga pag naghahagad an mga aki ta, kun kayang itao, saka kun ikakarahay kan aki, itatao ta. Asin kun da kayang itao, ipapangutang, pagpapagalan, gigibuhanin paagi, takaipuhan maitao ang hinahagad kan aki. Pero kung dai ikakarahay kan aki, tatao kitang magsayuma because we know what is best for our own children. And what more our own Father in heaven. Kung dai tinatao kan langit, tibaad dai makakarahay para sa imo. O kung dai pa tinatao, tibaad dai pa andam. Kung dai pa tinatao, tibaad bako pasangon yan. O may ibang gustong itao na mas kaipuhan. We have to trust, and the Lord is telling us today that God knows what is best for us. Kaya magtiwala. Dahil kung para sa imo iyan, asin para sa ikakarahay mo, nataman tadai itatao. Why would God refuse a prayer if He knows that it is for your own good? Kamu po, nata po, yaon kamu digdi. What doors are you knocking on this morning? Anong bagay ang haluyon na po nindong hinahagad sa mahal na Diyos? O anong milagro ang hinahagad nindo sa paagi ni St. Jude? Pero sinukuan na, pinunduhan ng hagadon ta, habo garong itao. We have a beautiful invitation today. Ask again. Try again. Remember that prayer that you gave up on? Pick it up again. Ask again. Persist in prayer. Knock again. Trust again. Dahil nagbubukas ang langit, kung para sa karahayan kan kalag, God opens doors.
in His time, in His way. Ini ang paglaom na sa tuyang tinutungkusan. Ang hinahangat ko na masabutan mo at kaikuan mo. Akong yaman, o karungalingan, akong anuman, kundi pasyaw. And may this sacrifice in your sight this day be pleasing to you, Lord God. Wash me, O Lord, from my iniquities. Magpamibi kamo, mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan, Akuon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. kagurangnan, mahirak ka sa samuya, na nagdudulok sa imo sa pagngayo-ngayo, asin sa pag-ako kan mga dulot, asin pamibi kan sa imong banwaan, biri ka an puso mi, pasiring sa puso mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo, an kalinigan kan sa indang mga isip, nagtalaan kanin mabiyayang panahon, na talingkas an isip sa mga maraot na kamautan, pakinabangan ninda ang mga agiman sa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga bagay na nagdadanay. Kaya, kaiba kan gabos na santo sa sin-angheles, sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako.
Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod ni ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, paalawan nin mga parakasala. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo. Kaiba kan apostoles, urugnaan sa mong namumuktan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway kami sa imo sining man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tinukduan kita ni Jesus kung paano pamibiuntaan sa iyang tataramon. Ama niya mo nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasailan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pakusuguntaan buot kan kada saro, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Uya si Yesu Kristo, ang nagbukas kan pintuan nin langit. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Asin manahon, biyaya ni Diyos Ama. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog po.
Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos na mimibi kami, tanganing anurog kabanal na mga misteryo na tinaumo para sa pagpapusog kan sa muyang pagbago. Gibuhon mong bulong para sa mo. Ngunyan, asin sa maabot na panahon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nag-abot po sa 20,226 pesos asin 30 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, 2,457 pesos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,174 pesos and 35 centavos. Siring man sa Marso 2, sagkod 4, aldaw ni Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po ni Triduo Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaranin kalag na buot niya tong giromdomon. Ang katiwala 1008, magkakaigwa po nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrokyaw, Kudal-Kudal sa Veritas sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang tiket mababakal po sa opisina. Siring man nagpoon na po ka nakaaging Biyernes ang pag-estasyon sa Cruz. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa pag-estasyon kada Biyernes pagkatapos po kan alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 4,000 pesos, 1,700 pesos, duwang 1,000 pesos, tulong 500 pesos, 100 pesos, SAB 5,000 pesos, Marino Family 900 pesos, Silvia Rico 500 pesos, Marbida 500 pesos, Naira Family 400 pesos, Devotee 200 pesos. Diyos mabalos po. Gentle reminder that tomorrow is Friday. Gabus po na Biyernes sa laog kan panahon nin Kwaresma, aldaw nin pag-ayuno. We abstain from meat or anything that we would like to give up for the Lord. Ang tuyo, disiplinahon ang hawak, tanganing makanood, maghinguwa para sa mga bagay na langit nun. Matindog po. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko ang mga payo, maghagad nin bendisyon. Kagurangnan namimibi kami na magdatong sa imong mga surugoon na nagngangayo-ngayo, ang pagkahirak na sa indang linalauman. Asin iwaras mo sa indaman sana, ang sa imong langit nun na kayamanan. Tanganing, maaraman ninda kung ano ang dapat hagadon sa imo, asinan hinagad sa imo, sa indang akuon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, maghigos sa pagpamibi. Salamat sa Diyos.